الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Бугюн, Аллагь буюрса, бир гиччирек бир адамлагъа бир эс тапдырмагъа сюемен бир затны. Ол да адамлар нечик ашны къадрин билмейген болуп къалгъан, ашны абурун, сыйын сакъламайгъан болуп къалгъан. Яда шу эки затны бириси болмагъа бола адамларда. Яда адамлар яман болгъан, яда адамлар шашгъан, бек къутургъан. Неге деп айтсагъыз да, мен гьали болгъанча шону адамлар шолайдыр деп айтып эсиме гелмей эди. Мен къырда ишлеген заманда, Москвада ишлеген заманда, онда шолай къатынгишилер аш алагъан заманда, бугюн ашмы, тюнегюн ашмы, палан, тюген, палан аш ёкъму, тюген аш ёкъму деп шолай кёп кантылай эди. Эсиме геле, бу орус халкъ олайдыр дагъы деп айтып. Гьали буса оьзюбюз гёзлерибизден гёребиз, башгъа аш сатагъан адамлардан, булай пекарнялар бар гьали чыкъгъан юртларда, олай, бары да юртда бола, олай аш этип сатагъанлар, олардан эшитебиз. Адамлар бек, булай орусча айтгъанда, капризный болуп, бир тюртюнеген болуп къалгъан гьар бир затгъа. Шону учун бек адамлар аш сайлайгъан болуп къалгъан. Яда, билмеймен, аш багьа деп этеми, яда бир яманлыгъындан этеми, яда бир шашып этеми адамлар. Оланы ашын сюймеймен, о Патима ашын сюймеймен. Яда оланы ашы гиччи бола деп айта. О Маржаныки арив бола деп айта ашы. О Камалдинникин сюймеймен, паланны сюемен, тюгенни сюймеймен деп шолай адамлар шолай ашын сайлайгъан болуп къалгъан. Олар арив этмей ашын. Оланыки свежий болмай гьар заман ашы. Тюнегюн ашын сюймейбиз биз, тюнегюн ашны ашамайбыз деп шолай болуп къалгъан. Я оьзюгюз барыбыз да билебиз, бизин уллу аталарыбыз дав заманларда нечик болгъан. Адам оьзюне эшитсе де, булай интернетден, гьар бир ерлерден ашама аш ёкъ адамлар, йылайгъан гиччи яшланы болуп, садагъа тилейген адамланы, аны гёрген заманы, ач къурсакъ булан нечесе гюнлер, гечелер юхлайгъан яшланы, аны гёрген заманда да, ба, бек языкъ экен адамлар, олай-булай дей, аш алма тюкенге баргъан, унутуп къала бары затны. Бизин ожакъда бир де шулай, мен макътанып да этмеймен, бир де бизин ожакъда болгъан зат тюгюл шулай. Тюнегюн аш, бугюн аш, биз чёреп аш сюймейбиз, уьй аш сюебиз, буханка сюймейбиз, къара аш сюебиз деп, бир де бизин ожакъда болгъан зат тюгюл. Олайлар да бар, олай, де, тюнегюн аш буса башгъа ашама ярамай деп айта алагъанлар да бола. Амма кёбюсю булай бир тюртюнюп, шулай кёп бола шулай адамлар. Бир тюкенде тюнегюн къалгъан аш бар буса, алмайман о тюкенден деп айтып, башгъа тюкенге бара. О тюкенде олай, къой, о тюкенде о постоянно паланланы ашы бола, о аш сюймеймен мен, мен паланланы ашын сюемен деп айтып, шо аш сайлайгъан болуп къалгъан адамлар. А мен нече керен де гёргенмен, бизге гелип, къап болсун, булай пакет болсун, гьайванлагъа аш беригиз деп айтып гетегенлерин нече керен де гёргенбиз. Оьзюбюзге де шулай звонить этип, гетип барагъан заман бизге гирип алып къой, шуну къабакъда аш бар, пакетге салынгъан, гьайванлагъа берерсиз деп айтып, нече керен де гёргенбиз. Оьзюгюз де гёргенсиз, оьзюгюзге де шулай гьайваны бар адамлагъа айтып геле бола шулай затны. Шу, къардашлар, шу ярайгъан зат тюгюл. Шу адамлар, билмеймен, Украинагъа адамлар баргъан заман, ондагъы затны эшитмеймен, нечик адамлар пакъырдыр, нечик адамлар аш ёкъ, сув ёкъ. Бир де бизин ожакъда шолай болмагъан, нечик де уьйдегилер шолай ахшам вакъти зат болуп, аш экел десе, бир тюкенге гирсек, аш бармы деп айтып, бар десек, сююнюп оьле къала эдик. Не яхшыдыр деп айтып, аш ала эдик. О бир де бу тюнегюн ашмы, булай дёрт кюн аш сюймеймен, уьй ашыгъыз ёкъму? Яда уьй аш бар буса, къара аш сюе эдим, къара ашыгъыз ёкъму деп, олай бир де болгъан зат тюгюл. Булай алып къарагъан заманда да, уьй аш болсун, башгъа аш болсун, янгы бишген вакътисинде уллу адамгъа болсун, жагьил адамгъа болсун, орта суву адамгъа болсун, сагъыз йимик зат онча бек ярашылмай. Булай диетологлагъа адам семиргенликден кант этип шолай баргъан заманы, шолар адамгъа аш язагъан заманы, тюнегюнгю ашын ашагъыз деп айтып яза. Неге? Неге тюгюл эсе, тюнегюнгю аш енгил бола къурсагъына адамны зат этмеге, булай чайнагъангъа болсун, адам ашкъазанына, ону йибитмеге, иритмеге тынч бола тюнегюн къалгъан аш. Увалагъан аш яхшы бола. Гьали бишген, бу сагьат бишген аш созула, зат бола, бир тамаша бола, къалын бола. Ондан къайры, адам тюнегюн ашны, исси тюгюл ашны адам аз ашай. Исси ашны, янгы бишген ашны адам кёп ашай. А ашны кёп ашамакъ бу шариатда да олай макъталгъан зат тюгюл. Айрокъда хамур аш адамгъа булай зараллыкъ да гелтире. Шолай затны гьакъында адамлар билсе де, адамлар, билмеймен, яман болгъан яда адамлар зат болгъан. Бек шашыгъан адамлар. Булай этмеге, къардаш, гьеч ярайгъан зат тюгюл. Шулай затны оьзюгюзню къаркъарагъызда, къылыгъыгъызда бар буса, этмегиз. Багьа гёре бусагъыз ашны, биревлер 40 деп салам, 50 деп салам, багьа гёре бусагъыз, алмагъыз ашны, ун бар, арив оьзюгюз алып, уьйде этип, оьзюгюз ашагъыз. Олай гишини этген ашына гьар адамкини олай, о палан ашы, бу олай этген, бу дрожжини кёп къоша, бу уьстюне кёп тешик этмеген, тюйюн гюйдюртюп къойгъан, тюйю къатты, буланки гиччи ашы, буланки уллу ашы, оланки 800 грамм геле, буланки 750 грамм геле, о Патима ашы, бу Маржана ашы деп, олай болагъан зат гьеч бу динде де ярайгъан зат тюгюл. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьюнде оьзлени 2 ай сама печ ягъылмай, шулай къазан аш этилмейген кюйде къала болгъан. Айшатгъа сорагъан заманда, радияллагьу ангьагъа, я сиз не ашай эдигиз деп айтгъан заманда, Айшат айтгъан, сувда, каба хурмада ашайыкъ деп айтып айтгъан болгъан. Шулай гьар бир эшитген затдан Аллагьу Таала пайдаланма бизге де, сизге де Аллагь насип этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.